Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidal e tollodal Fuuta Jaloo. Kala kawnirɗo e nder aduna o, haa hewta Gineeɓe moƴƴuɓe ɓen fow. Haray e nder e balɗe ɗoo, haray heewi ko mi nani no wi'ee wonde no woodi waawɗo waɗande en tornde Allah, hetten laamu ngun, haray o golle e nder balɗe 41. Ko lanndi woo ko dépense ɓe o jooɗodata ɓen. E kala sadaka yaltuɗo, haray en ittay sadaka on. Haray coggu golle makko ɗen, mo happi ɗun ɗon, million 500 franc guinéen, kono ɗi yoɓaama woo, ɗun hettuɗen ko faalaɗen kon. Haray ko adii kon, ko hasii kon, ɓe wi'ay ɓe jonnan ko mi jooɗorta kon, itta sadakaaji yaltayɗi ɗin. Si on fuɗɗondiri, haray a anndaa kon to darotoo. Awa kono, ɗun ɗon ɗen fow e waade mun. Mo wi'i toranto en enen weetaango hannde, fii no hettire laamu ngun. On tigi holli délai raɓɓuɗo. Onon joomiraaɓe hakkille ɓen, haray ɗon du'a miijitaade ko laawol hengol enen waawuɗen hettirde laamu ngun weetaango hannde Lagine. Si tawno hara élection no saati, haray ɗe mari candidat ɓe wonɓe bien positionné. Hara ko leydi ka démocratie woodi. Hara gañiiɗo ka élection woo ko on ɗon jooɗotoo. Si goɗɗo wi'i o waɗana en tornde Allah fii no hettiren jullere nden jooɗoɗen, e wi'a hiɗen mari chance yo candidat jo gooto e ɓe meɗen ɓen yo gaño, si o gañike o jooɗo ka jullere. Kono weetaango hannde en fow hiɗen felliti wonde kartal ngal votugol joɗɗinaali Pullo Fuuta ka jullere. Nde tawnoo en votii laaɓiiji tati élection présidentielle, candidat jo meɗen on gañike, aduna Allah on fow seedike o gañike. Ɓe ƴetti pinka, ɓe pottinii mo, ɓe huutorii doole, ɓe pottinii mo, ɓe jooɗike. Nde tawnoo hiɗen anndi ɗun ɗon. Jooni weetaango hannde, si tawno hara tornde Allah no waawnoo liɓude CNRD, ko hombo enen marɗen si CNRD o yanii jooɗotooɗo ka jullere? Ko sooriijo hombo marɗen ton hara ko kaakara haɓɓuɗo mba, waawɗo organisde, hendito sooriiɓe hedditiiɓe ɓen, hetta jullere nden? Men wowli ɗun laabiiji heewɗi, men holli on. Ilande ma, kanko wi'uɗo on ko général de corps d'armée, ɗun ko Mamadi. Haa hewti recrutaaɗo on hannde. Ɓe fow pet maɓɓe ko couleur gooto on, ko Maninka. Seeɗaaɓe wonɓe ton ɓen tawɓe ɓe wonaa Maninka, ɓen luttutuɓe ɓen ton, ko jooɗaaɓe hoore mun ɓen, ko heƴuɓe, naatuɓe e porlol mun heƴi. Fulɓe gaynaynooɓe haaju ɓen, fewndo ɓe gaynaynoo haaju, tawi ko ɓe sooriiɓe, ɓen duncaano, ɓe walkaano. Ɓe hendino laamu ngun, ɓe tambi ngu. Ɓe heɗoyi kiikalahun civil hun, wi'u kun ɓe hewtaali tawo, yo ɓe muñño. Ɓaa ɓe haɓɓaama, ɓe nodditi Lansana Konte, ɓe ƴetti laamu ngun, ɓe jonni mo. Si tawno hiɓe anndi tan Lansana Konte moƴƴuki makko e maɓɓe, hiɓe waawno jogaade laamu ngun, ɓe wi'a mo yo artu, huunde wattaa mo. O ara ɓe jonna mo place d'honneur, o jooɗoo nokku goo. Kamɓe kadi ɓe holla Gineeɓe ɓen ko honno Pullo Fuuta laamortoo. Ko honno tawrata si en laamike, en fonnay hawtuɓe ɓe leydi ndin, ka tawata Maninka alaa, Forestier alaa, Soso alaa, Pullo alaa, fow fota. Mo kala yaara chance muɗum on. Hara en golle jawle ko Allah arsiki en kon. En fow yahen e nafa kan jawle ɗen. Kono fewndo on tuma, ɓen ɗon ɓe wonaali worɓe timmuɓe, marɓe ko huylani, anndutuɓe ka Sékou Touré rewni en, ɓe jogoo laamu ngun. Ɓe ƴetti ngu, ɓe tumbi e horde, ɓe ombiri beɗo sañaango, ɓe jonniti Lansana Konte. Ɓaa Lansana Konte hetti jullere nden, o jooɗike. On kiikalaajo gooto ari wi'i Lansana Konte, hari kaari e kaari e kaari faalaama halorde laamu ngun, ko min wi'i ɓe hewtaali yo ɓe jonnite. Lansana Konte immi, ƴetti ɓen ɗon tato, ƴetti ɗiɗo ɓen towtunooɓe ɓen grade, commandant ɓe ɓen ɗiɗo, ɗun ko commandant Ousmane Sow e commandant Mamadou Balde, o affecti ɓe, o yaltini ɓe Conakry few. O nomi ɓe gouverneur, o nomi commandant Ousmane Sow gouverneur Dalaba, pardon, gouverneur Farana. O nomi commandant Mamadou Balde gouverneur Kankan. O wi'i Maninka ɓen, kala ɓe nangana ɗo wara, wonaa min Konte, min hari mi alaa ɗo, naa min nangi ɓe. Ɗun ko wi'ugol, hino nanguɓe ɓe ɓen, ko onon anndi ko honno si on juɗay ɓe, si ko ceccu ndun ƴakkoton, mi wattii ɓe e juuɗe mon. Allah waɗi ɓe golliri ɗon hakkille e ƴoyre ko Pullo anndiraa kon. Mo kala e maɓɓe naɓide e yimɓe ɓe ɓe yahi ɓe nga mun. Commandant Sow woni e remugol, yahe are. Inna ɓe wa ɓe wa'u, ɓe ñaama. Commandant Mamadou Balde moƴƴi e ɓe Kankan ɓen. Haa ka tawata fewndo Konte faalaa mo ittude ɗon naɓira mo Zérékoré, ɓe Kankan ɓe inni yo accu mo ɗon. Hakkee ko ɓe weltanii mo. Kono, hari ɓe feggike feggande mawnaande. Ko on wattu ɗon tun laamu ngun ɓadii en. Hendiɗen ngu, accutuɗen. Jooni non weetaango hannde. Si tawi enen ko jooɗagol wi'en, yen waɗ du'a. Haa CNRD o yana. Si CNRD o yanii, ko hombo jooɗotoo? Ko Sellu? Hay mo tawaaka e élection, mo prépara doole. A nana e woɓɓe no du'oo ɗoo. Yo Allah yaltinan en Aliou Ba ka kaso. En fow hiɗen to yeli yo Aliou Ba yaltu ga kaso. Kono si onon wonuɓe ga kene ɓen, joomiraaɓe hakkille, on anndi ko doole laami, ko doole nangi Aliou Ba, soki mo. Nde tawɗo Aliou Ba, o yi'i ko feƴƴi kon, ɗun ƴoynaali mo. O ƴetti hoore makko, o yahi, o jonni ɓe woni e wowlugol wowlira manti. Hollugol no felliti, no ngorɗi. Ka tawata hay taƴirkun peɗa o jogaaki. Hamo tijjinoo ka ɓe hendi mo ɓe suki. Jooni nde on ɗon no yalta, si tawi ko Mamadi Doumbouya yaltini mo, hare ɓe tappi mo nder ton haa o ɗaati. Nde mo yaltara ko condition o yaltirta. Nde mo yaltara e fayda ko fure yalti. Si tawi onon wonɓe e kene ɓen, ko on ɗon hoolorɗon o yaltey, o cippira, o hetta laamu ngun, hetton teddungal mon, haray ɗon fali fuyndu. Haray Aliou Ba hettike wo o gayni goɗɗum. Si ko doole ɗen enen prépare ɗen. Yawɗen faccinɗen nanguɓe mo ɓen, nangir mo doole, soki mo, pottinɗen ɓe, yaltinɗen mo. Ɗon o yaltay mo tiiɗo, o yaltay mo teddi. Haray ko ɓe makko ɓen, ko marɓe doole ɓen, ko ɓe yaltini mo. Ɓe yaltinɓe mo, si no faalaa mo darnude yo wonu candidat, ɓe howi mo, ɓe ƴetti garantie, ɓe huɓinike leydi ndin, ɓe jogike ndi, hara ŋeɗɗo o alaa. Haray tamaw no woodi. Si ko kanko darnuɗen, si ko goɗɗo goo darnuɗen, ka on tigi waɗa campagne mun on, o votane, si o gañike o jooɗo ka jullere, sabu haray sécurité on ko enen jogii mo. Haray institution ji ɗin fof en change ɗi. Ilande ma Cour constitutionnelle, heɓi Cour suprême, heɓi commission électorale, heɓi code électoral, haray piiji ɗin fof change ama, ɗi fewnaama. Hara kam sun gasata. Hara gañi ɗon kon jotto ka jullere. Kono si on accitii laawol raɓɓuɗungol ngol, ɓayri ngol ɗon no wondi e bulle seeɗa. On huli bulle ɗen seeɗa, on jokkaali ngol ɗon laawol. Hetton teddungal ngal ga leydi men. On wi'i on taaroto, on suuɗoto. Ɓayri hiɗon huli. Hiɗon huli wareede kon daɗata. Hiɗon wareede ñande o ñande. Acce haa ɓe lanna huɓindaade leydi ndin. Ɓe wariray on pake pake. Ko hulɗon kon? Ko hulɗon kon? Ko hulɗon kon on daɗata? Ɓayri tun on salike yamiroore Alla nden. Alla lamɗon no wi'i wonde, sa tindike neɗɗo bonɗo, waroowo, so waranii ma, waran mo. Sa waata muññaade. Mi anndaa non ko hombo muññotoo wareede, waranee, haa ndi taggee. Gooto muññotaako ɗum. Ko Alla lamɗo yamiri en kon no laaɓi pos. Mo waranii ma, waran mo. Mo taƴanii ma nowru, taƴan mo nowru. Mo tufanii ma yitere, tufan mo yitere. Si en accii ɗum ɗon ɗon, e woni e taaragol, e takkagol. En jokki stratégie leader on. Taaragol takko, iwra ɗo bapporoya ɗa, iwra ɗo bapporoya to. Enen en jokki taaragol e ñeeñingol e miijagol e ƴuwoto. Haa henndu ndun feƴƴa. Mi holli non ɗum mi fillo. Ndu henndu aray ndu ɗo, ndu accataa ƴuwiiɗo. Ndu accay dariiɗo darorii doole. Ndu accataa nayla si ƴuwike. Si nayla ƴuwike, henndu ndun fittay nayla, yaada e mum. Haray donc daɓɓal ngal e me'en ko immagol jonnindira juuɗe, mooɓa peyɗen e nder ko raɓɓiɗi. Faccina ɓe, pottina ɓe. A nani woɓɓe no inna, immiiɓe ɓen fii daragol darto, mojoɓe ɗen no ɗuuɗi. Ɓe linta mojo boy koy, ɓe linta CIFD. Ɓen ko faljuɓe. Nodduɓe fii daragol darto, ko CIFD. Ko CIFD nodditi diiwe ɗen jeenayi, Fuuta Jaloo. Tummbondira haalda fotta koye juuɗe jonnindire, mooɓen peyɗen darde dartoɗen. Kala sincuɗo mojo mum ɓaawo ɗum ɗon, o yaltini hoore makko Fuuta Jaloo. Kala sincuɗo mojo mum ɓaawo ɗum ɗon, ko sortugol koyɗe CIFD o fondi. Wonaa meere, Alpha henditi bomɓe e maɓɓe, jonni ɓe mbuuɗi, yo ɓe sortu koyɗe CIFD. Ko ɓe lorri en ila ka arwande. On lorra no jokki en haa weetango hannde. Parce que ɓe junji penaale e ko'e yimɓe luubaaɓe ngaandi. Ɓe junji fenaande e ko'e yimɓe ɓe aldaa e nunɗal. Faalnooɓe jottaade hoore mbuuɗi ɗi ɓe halfinaa ɗin, ɓe dekka ɗi. E bawgal Allah meɗen hettude kañum mbuuɗi ɗin, parce que min huɓɓa jahannama e maɓɓe, fopet maɓɓe. Mi wii ɓe mo ñaami mbuuɗi CIFD. Mbuuɗi wonaa ɗi facciniroyeede ɓe huɗaaɓe jooɗiiɓe hoore men. Haray ko on tigi faccinoytee, kono o nattataa jam. Ɗum ɓe nanii ɗum. E bawgal Allah, no immeede, no nooteede, CIFD no naateede fewndo ɗo, moƴƴa kadi. Wano immoranoo non ka arwande. Haray gooto wota jaɓu lutteede, gooto wota jaɓu wontirde ɓaawo. Si Allahu Laamɗo on jaɓii, en hettay leydi ndin. Miijiiɓe ɓen wonde si Mamadi en organise élection e 28 décembre ɗo, o jooɗii ka jullere, haray gasii, haray fus gasaali, haray ko on tuma non cippiro ngon fuɗɗii. Parce que Mamadi maraa, o maraa dalil wo, yo aro waɗa bandiyaagal. O ƴetta pinka, o juha yimɓe, o wara ɓe, o ƴetta laamu ngun. Ɓe fempo e hoore men e dekkugol jawle ɗen. Ɓee ko wuyɓe nii. Ɓee ko bandi salteeɓe nii. Ɓee ko yimɓe huɗaaɓe, ko wuyɓe nii. Ɓee maraa sariya mo ɓe joɗɗina e leydi. Ka yimɓe wuuri. Ko honno ngujjo mantorɗo nguyka? Ko honno on ɗo waɗirta sariya e leydi, o inna o toŋi nguyka? Sa yi wonɓe détournude ɓe ñande o no wowla milliardji no détourna. Ɓe ngalaa ka nanngeede. Ko honno ɓe nanngirta ɓe? Si ɓen ɗon détourni milliard 1 franc guinéen, ko million 1 euro. Milliard 1 franc guinéen ko guluuje 100 euro. Kono nan wujjuɗo million teemeɗɗe, teemeɗɗe euro, nanngirta wujjuɗo guluuje 100 euro, wi'a naɓay mo sariya. On wujjuɗo on guluuje 100 euro no anndi an faalaaɗo mo nanngude on, a wujjii millionji teemeɗɗe, teemeɗɗe euro. Ɓe ko wuyɓe. Wonɓe kellande ɓe, ɓen ɓayri ɓe soodni ɓe otooje kese, maa ɓe jonni ɓe mbuuɗi, ɓen ko huɗaaɓe ittaaɓe barki, ɓen kadi ko wuyɓe. Ɓe ko jawle ɗe hawtuɗen, ɗe leydi ndin fof hawti. Ko ɗen ɓe jooɗori hoore men bandiyaagal. No bandiiru ƴettirta non pinka ara jowa on ga suudu mon. Forsa on wujja on yaha. Kono ɗi bandiiji jooɗori hoore men, no wujjude jawle men ɗe yaltina ɗe. Jonna ɗe jananɓe ɓen, dekka ko faalaa kon, waɗa ko heddii ko e konteeji maɓɓe ɗin, ƴetta sooda pinka. Ƴetta seeɗa ɗayira bulawɓe ɓen, ɓen no iwtiri ɓaawo maɓɓe, no kellande ɓe, no inde ɓe moƴƴi. Ko ndondi baaba makko kanko, Mamadi Doumbouya woni on sendande. Ko ko o remi e ngesa makko o wayi, o woni on sendande. Ko mawɓe makko golli ɗe jawle ɗe woni funsutude. Kaa ko France ka o sortori ton o ittiri kan jawle ɗen. Kanko e ɓeyngu makko ɓe porte français, a nationalité française. Hiɓe ari ɓe fempi hoore men. Ko ɓe ñencaaka miijaade France. Hino Nicolas Sarkozy, ancien président français. Himo udda fewndo ɗo. Fii ɓe wi'i wonde haray o heɓirno Kadhafi mbuuɗi ko waɗiri campagne présidentielle makko on. Ɗum ɗon non kadi ɓe heɓaali seede ka windi wonde o jaɓi mbuuɗi ɗin. Kono eɓe felliti wonde fewndo on tuma hari mo naɓide e Kadhafi, woɓɓe no inni wonde ɓe addanno mo million 5 e euro, wonde haray ɗin ɗon ko Kadhafi jonni mo ɗi. Fii ɗum ɗon o président jo, laamiiɗo France, duuɓi 5, woni ministre de l'économie et des finances, woni ministre de l'intérieur France, si o woni président. On no nanngaa, no ñaawaa, no tese tese na, no uddoyaa. Ta Mamadi Doumbouya, caporal jo, Légion étrangère France, no jombi porte française un. Ɓen no ƴetti hoore maɓɓe, yaltini France, ari fempi la Guinée. Hiɓe joɗɗini njaggu e hoore men, hiɓe huɓɓi yiite e hoore men. Maw ko huɗa ko itta koye barki no immi no saffini ɓaawo maɓɓe. Ɓen no ƴedde jawle men ɗe ɓe jeya, ɗe ɓe rona. Hiɓe lancude ɗe, hiɓe waɗde ɗe ko ɓe faalaa. Onon ɗon miiji ɗum ɗon ko normal? Onon luttuɓe hedditiiɓe weelaaɓe la Guinée ɓen, ko honto jaɓal mon ngal e ɗe jawle wonaaɗe saakeede yaltinee? O bauxite ko wona aseede yaltinee ga leydi me'en. Banje, ka yeeyugol ɓe banjay woni. Nder milliard yonɗi heɓaade ɗin ɗon, portooɓe no yaade e jawle ɗen. Kamɓe huɗaaɓe hedditiiɓe ɓen, seŋiiɓe ga leydi meɗen, huɗaaɓe ittaaɓe barki. Hiɓe jooɗi, hiɓe dekkude ko hedditi kon. Onon ɓe warde on. Onon hiɗon jaɓi ɗum? Onon Guinéen ɓe hiɗon jaɓi ɗum? Vous les forestiers, vous êtes prêts à accepter Mamadi Doumbouya et son clan qui viennent voler nos richesses, les sortir du pays, les distribuer comme ils veulent, comme si c'était un héritage? Mamadi Doumbouya est un caporal de la Légion étrangère qui a été recruté et envoyé à différents fronts pour tuer. C'est ce tueur-là qui est venu, que Alpha a récupéré. Parce que Alpha était un poison. C'est Alpha qui a nommé Mamadi Doumbouya commandant des forces spéciales, après avoir réuni des jeunes qu'il a armés. Et Mamadi Doumbouya était à la tête des tueurs, de ceux qui portaient leur cagoule, qui descendaient dans vos familles, qui vous massacraient. C'était lui, Mamadi Doumbouya, le chef. Ce sont eux qui ont défilé au stade du 28 septembre. Alpha les a magnifiés. Il a vanté Mamadi Doumbouya. Vous êtes prêts à ce que ces gens-là volent nos richesses, qu'ils les sortent, qu'ils construisent leur building au su et vu de tout le monde, qu'ils se partagent des millions de dollars, des millions d'euros, au su et vu de tout le monde? Des bandits que personne n'a élus. Qui a élu Mamadi Doumbouya et son clan? Comment pouvez-vous accepter que cette bande de voleurs s'installe de façon permanente sur notre pays, sur nos richesses, et qu'ils nous appauvrissent, qu'on meure de misère, qu'on meure de manque de soins de santé, qu'on meure de manque d'emploi, de manque de revenus, alors que notre sous-sol est le mieux doté de tous les sous-sols de l'Afrique? Tout récemment, les pays les plus riches potentiellement en Afrique ont été classés. La Guinée est numéro 1. Nous sommes plus riches que le Nigeria, plus riches que la République démocratique du Congo. On ne parle pas des autres pays, Sénégal, Mali, Niger, Burkina et autres, ou Ghana. Nous sommes de loin plus riches qu'eux. Voulez-vous qu'on meure dans la misère toute notre vie? Qu'est-ce que vous attendez? Vous, mes cousins, mes neveux Soussous, parce qu'on vous donne un 50 000 francs guinéens, ou un t-shirt, ou un sac de 50 kilos de riz, vous applaudissez Mamadi, vous voulez qu'il s'installe sur nous. Après avoir organisé l'explosion du dépôt de carburant de Conakry, après l'avoir vidé, pour vous effrayer, vous chasser de Coronthie, ils ont récupéré vos terres de Coronthie, ils vont ériger leur building. Ils sortent les richesses de notre sous-sol. De Boké à Boffa, à Kindia, à Télimélé. Ils sortent la bauxite la plus riche du monde. Ils la bazardent à des prix, à de vils prix. Sans transformation sur place. Ils nous empêchent d'accéder à la valeur ajoutée liée à la transformation sur place de la bauxite en alumine, de l'alumine en aluminium. Ils nous empêchent de développer notre potentiel hydroélectrique de façon rationnelle. Ils nous empêchent de développer notre pays. Et vous applaudissez Mamadi. Vous voulez qu'il continue à s'installer sur nous ? Vous voulez que cette bande d'analphabètes, de malhonnêtes, d'incompétents continue à nous diriger ? Si vous mourez dans ces conditions-là, vous irez droit dans l'enfer. Parce que vous aurez refusé de prendre vos responsabilités. Vous aurez refusé de protéger les faibles. Vous qui êtes allés à l'école, qui vous réclamez être des cadres, c'était mieux si vous n'étiez pas allés à l'école. Parce que votre savoir n'a servi à rien. C'est vous qui auriez dû éclairer le chemin pour nos frères et sœurs analphabètes qui n'ont pas eu la chance d'aller à l'école, qui ont souffert pour s'occuper de nous, pour nous entretenir, pour nous donner la possibilité d'étudier, de devenir des cadres. Qu'est-ce que nous leur donnons en retour ? L'hypocrisie, la lâcheté, la malhonnêteté. Vous vous alignez derrière de petites recrues qui se font appeler des généraux. Où est-ce qu'ils ont combattu pour être général ? Comment Mamadi Doumbouya est parti du grade de caporal quand il rentrait en Guinée au grade de général de corps d'armée ? Alpha l'a laissé au grade de colonel. Comment il a sauté du grade de colonel au grade de général de corps d'armée, en sautant le grade de général de division, général de brigade ? Il saute, il te fait parachuter au rang de grade, au rang de général de corps d'armée. Vous êtes témoin de tout ça. Ce sont eux qui nous manipulent. Ces gens n'ont pas la formation pour diriger un pays. C'est des analphabètes. Ils sont formés pour garder nos frontières, garder la population guinéenne et ses biens. Ils ne sont pas formés pour diriger. Vous voulez les laisser s'éterniser sur vous ? Le moment est venu de nous lever, de nous lever et de barrer la route à ces prédateurs, à ces voleurs. Sinon, vous légitimez le vol. Le vol est allé des caisses de l'État au troupeau des éleveurs peuls de Lola. Le gouvernement organise le vol du bétail des pauvres éleveurs peuls à Lola. C'est des gendarmes armés jusqu'aux dents qui sont allés forcer les éleveurs peuls à conduire leurs troupeaux au camp militaire de Lola, d'où ces troupeaux ont été embarqués dans 35 camions remorques pour être distribués dans les camps militaires du pays. Quand on en a parlé, on a dénoncé le comportement. On a demandé à Mamadi de rendre ces troupeaux aux propriétaires le plus rapidement que possible. Ils ont eu peur de l'écho que ça a pris. Ils ont amadoué ces propriétaires. Est-ce qu'ils ont effectivement rendu les troupeaux ? Dieu seul sait. Ils ont promis qu'à partir de ce moment-là, que ces éleveurs pouvaient retourner tranquillement, continuer leurs activités et qu'ils diraient aux autorités locales de veiller à ce que plus personne ne tombe sur eux. Voilà que tout récemment, nous apprenons que des centaines de bœufs ont été fusillés. Nous apprenons tout récemment que des jeunes sont venus attaquer un éleveur. Ils l'ont blessé à mort. Le gars a été amené à l'hôpital, il est décédé. C'est un pays de hors-la-loi, un pays de désordre, un pays d'arnaqueurs, un pays de vendeurs de drogue, un pays de malhonnêtes qui sont fiers d'être malhonnêtes. C'est ça que nous allons accepter, peuple de Guinée ? Le moment est venu pour que chacun se lève. Pour que chacun se lève et se batte de son côté. Le moment est venu pour que vous vous leviez, pour rejoindre les forces patriotiques de Guinée, pour qu'on chasse ces malhonnêtes, qu'on reprenne notre pays en main, qu'on reprenne le destin de notre pays, pour rendre la Guinée vivable, pour faire de notre pays un pays normal, où il fait bon vivre. En faisant respecter l'état de droit, la démocratie et la justice. Les seules valeurs qui nous permettront de vivre en paix et en sécurité, dans l'harmonie, dans le respect mutuel. Haray onon jooɗiiɓe habbi no du'oo yo CNRD yanu, ko laawol ɓurngol kaanude ngol ƴettuɗon. Immee, tawton men, jonnindiren juuɗe nder ko raɓɓiɗi, faccinen ɓe pottinen. Si en faccinaali ɓe pottinen, si ɓe pottanike hoore maɓɓe, maa goɗɗo goo arii doolii ɓe pottinii ɓe, enen en yahataa e nafa ɗum. Min nii on si maninka pottike ko maninka jotto, ko kamɓe tun woni ka armée. Mbii ko doole wonaa gollireede, ko ɗum wonata. On yiile e nder aduna on ko doole laami. Aduna on ko doole laami. Wowanooɓe feseede ɓen e mum. Ɓen jooni holli en ka maɓɓe ton kamɓe ko doole, ɓe beppondirde. Europe ɗo ɓe beppondirde. Ko toni alaa ka beppondireede. Hay Amerik kamɓe seeɗa. Si o lanɗo maɓɓe jokki golle bonɗe ɗe o jokki ɗen, o yiyay kon to yaltoyta.